Айтуған, әйттем бит ул ҡыҙ менән не связывайся. Давай, давай, ласточка, не подведи меня. Потомки Салавата отступать не умеют. Ха! Молитесь. Фух. Альхамдулилля, әйттем бит. Да, олатай, һин настоящий шумах. Ә һин ҡайҙа атырға өйрәндең? Ҡымыҙ эсергә йыйым. За мой счет. Олатай туҡталы ашағы килә. Иртәнсәк күкәй генә жарить ашаныҡ та әтеү. Эй, Салихтар, кто там беҙгә стрелку забивал? Выходи, черт. Шул Гульнур тип, нәмәкәйгә ул миңә кәрәк булғандыр ул. Не очкуй, братишка, мөхәббәт өсөн көрәшергә кәрәк. Сейчас все по красоте сделаем. Айтуған Илдарҙың ҡыҙыҡайына бәйләнгән. Ҡайта һалайыҡ инде, малдарым ашамаған. Ниндәй малдар? Айтуғандың ҡолағын бурам тейҙәр. Әйҙәгеҙ әҙерәк татыуыраҡ булайыҡ. Ҡыҙҙырмаң мине. Батшаларға баш эймәгәнде, башҡаларға башҡорт баш эймәҫ. А? Ай, нәмә ул? Ә? Севендәрме ул? А-а! Ҡайта һалайыҡ инде, малдарым ашамаған. А, ҡайттыҡ. Хәҙер азую.